Au niveau du matériel, vous aurez besoin d'abord d'un support pour votre boule. Dans mon cas, j'ai utilisé des vieilles balles de tennis. Vous pouvez aussi utiliser les boules de polystyrène que l'on trouve dans les magasins de loisirs créatifs par exemple. Vous aurez également besoin d'un cordon ou d'un ruban pour fabriquer l'attache de votre boule, des paillettes libres de la couleur de votre choix, de glands de chêne dont vous aurez récupéré uniquement la base, et enfin de la colle. Moi j'ai utilisé à la fois de la colle classique de loisirs créatifs et de la super glue, ainsi qu'un pinceau. Malheureusement pour moi, les seuls glands que j'ai trouvés autour de chez moi étaient des glands un peu chevelus, donc j'ai dû commencer par les dégarnir en arrachant ou en coupant au ciseau les petits filaments. Première étape de ce DIY, j'ai commencé par encoller les petits chapeaux de glands à l'aide d'un pinceau. J'ai appliqué ma colle liquide tout autour du petit chapeau. N'hésitez pas à mettre beaucoup de colle sur toute la circonférence et vous venez ensuite saupoudrer vos paillettes sur votre colle et déposer ensuite le chapeau sur une surface pour qu'il sèche. Moi j'ai déposé sur du papier alu. Faites de même pour tous les glands et laissez bien sécher. Une fois la colle sèche, je vous conseille de bien venir tapoter vos chapeaux afin de faire tomber tout excédent de paillettes. Prenez ensuite votre balle. C'est le moment d'y fixer le cordon ou ruban qui vous servira à l'attacher au sapin. Découpez donc un morceau de ruban. Pour ma part, j'ai pris une longueur entre 15 et 20 cm et venez la fixer sur votre balle avec de la super glue pour plus de solidité. Faites un premier point de colle et venez y apposer l'une des extrémités de votre ruban. Maintenez quelques secondes, puis faites la même chose avec l'autre extrémité afin de former une boucle. Laissez sécher et voilà, votre attache est terminée. Il va falloir maintenant recouvrir toute la surface de votre boule avec vos petits chapeaux de glands pailletés. Là encore, j'ai utilisé de la super glue car je voulais être sûre que les glands adhèrent bien sur la surface de la balle de tennis. Commencez avec le contour de votre attache, faites un petit point de colle et venez y presser un petit chapeau avec le doigt pendant quelques secondes. Recommencez toujours autour de votre attache et ainsi de suite jusqu'à recouvrir complètement la superficie de votre balle. Une fois terminé, tapotez bien votre balle pour faire tomber tous les excédents de paillettes. Votre boule de Noël est maintenant terminée. Pour le matériel, vous aurez besoin de bocaux que vous aurez récupérés et dont vous aurez décollé les étiquettes. Vous aurez également besoin de gros sel et de paillettes libres, de ficelle ou ruban, ainsi que de colle liquide et d'un pinceau. Commencez par mettre le gros sel dans un récipient et ajoutez-y les paillettes à votre convenance pour créer un mélange. Recouvrez totalement les parois de vos bocaux de colle. Puis venez tout simplement saupoudrer votre mélange de sel et de paillettes sur vos bocaux englués. Et laissez bien sécher. Une fois sec, tapotez bien vos bocaux afin de faire tomber tout excédent de sel et de paillettes, quitte à recommencer une seconde couche de colle et de saupoudrage si vous trouvez que tout est tombé de vos bocaux. Puis enfilez votre ficelle ou ruban autour de votre bocal. Moi je l'ai fait au niveau du goulot, mais vous pouvez tout à fait le faire en plein milieu de votre bocal. Faites un nœud. Et vous pouvez venir coller ou coincer dans le nœud une petite décoration, telle que des feuilles séchées par exemple, comme j'ai fait moi. Vous n'avez plus qu'à glisser une petite bougie chauffe-plat à l'intérieur et votre photophore est maintenant terminé.
Pour le matériel, vous aurez besoin de récupérer le carton de votre rouleau d'essuie-tout, ainsi que le carton de quelques rouleaux de papier toilette. Vous aurez également besoin de paillettes libres, ainsi que de colle liquide et d'un pinceau. Enfin, vous aurez besoin d'un peu de peinture de la couleur de votre choix et d'un ruban ou ficelle pour attacher votre étoile. Commencez par recouvrir de peinture tous vos rouleaux. J'ai fait cela de façon assez grossière sans vraiment m'appliquer et en laissant de côté les bords puisque je ne m'en suis en fait pas servi. Puis laissez bien sécher. Une fois sec, aplatissez vos rouleaux et découpez de fines lamelles d'environ 1 cm de largeur. N'utilisez pas les extrémités et réalisez cette opération pour tous vos rouleaux. Commencez à former l'étoile avec vos plus grosses lamelles, c'est-à-dire celles du rouleau de sopalin. Pour cela, déposez un peu de colle à l'aide d'un pinceau à l'une des extrémités de la lamelle et venez déposer une seconde lamelle sur ce point de colle en alignant les deux extrémités et pressez quelques secondes pour que la colle prenne. Continuez afin de coller ensemble 6 lamelles afin de former une rosace. Venez ensuite superposer à votre guise les plus petites lamelles. Pour ma part, j'ai alterné entre chaque tige de l'étoile en mettant une petite lamelle, puis 3 petites lamelles, puis une, puis 3, ainsi de suite. Et lorsque j'ai utilisé 3 petites lamelles, je les ai au préalable collées toutes les 3 ensemble. Laissez bien sécher la colle, puis terminez la peinture en venant peindre l'intérieur de chaque lamelle. Une fois la peinture séchée, venez appliquer de la colle grossièrement au pinceau d'un côté de votre étoile en dépassant un peu sur l'intérieur et l'extérieur de vos lamelles. Puis saupoudrez les paillettes sur la colle. Laissez bien sécher et réalisez la même opération de l'autre côté de votre étoile. Une fois la colle sèche, tapotez bien votre étoile afin de faire tomber tout l'excédent de paillettes. Votre étoile est maintenant terminée, vous n'avez plus qu'à y attacher un ruban ou une ficelle afin de la faire tenir sur votre sapin.